Cara mengatasi keluhan gangguan batuk dan sesak napas secara alami dengan propolis SM. Berikut adalah kesaksian konsumen setia kami yang telah merasakan khasiat dari propolis SM untuk keluhan gangguan batuk dan sesak napas secara alami. Berikut kesaksiannya. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Sejak kecil saya memang cenderung sesak napas. Kalau terlalu lama batuk, khususnya terlalu lama batuk. Alergi cuaca dan lingkungan sering memicu sesak napas di malam hari. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum propolis SM atau propolis Brazil untuk sesak napas. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Saat ini saya sudah meminumnya selama 3 hari dan merasa nyaman. Badan terasa enteng, semua keluhan hilang, batuk dan sesak juga hilang. Terima kasih propolis. Nah, itulah testimoni yang telah disampaikan salah seorang konsumen kami. Khasiat dan manfaat propolis SM memang sudah terbukti. Propolis SM menjadi produk kesehatan yang aman digunakan untuk berbagai kalangan usia, mulai dari anak-anak, dewasa, bahkan lansia, termasuk ibu hamil dan menyusui sekalipun. Produk herbal ini juga telah terdaftar secara resmi di Badan POM RI dengan nomor registrasi POM TR 193624961 dan telah mendapatkan sertifikat halal dari MUI. Jika Anda berminat, silahkan lakukan pemesanan kepada kami dan dapatkan berbagai keuntungan, yakni kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Barang asli bergaransi dan stok terbaru, garansi uang kembali jika barang tidak sampai, packing aman, rapi, dan juga gratis. Cara pemesanannya pun sangat mudah. Anda tinggal mengirimkan format pemesanan yang berlaku sebagai berikut. Ketikan SW strip PSM -2 jumlah pemesanan -2 nama Anda -2 alamat lengkap -2 nomor telepon atau nomor handphone Anda. Lalu kirimkan format pemesanan Anda bisa melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 085294244663. Contoh pemesanan: SW strip PSM -2 10 botol -2 Dede Patimah, Jalan Sambong Jaya, Kecamatan Tawang, Kota Tasikmalaya. Lalu kirim format pemesanan Anda ke nomor 085294244663. Terima kasih sudah mengikuti video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan informasi produk dan kesehatan lainnya.